see küsimus on ka mul endal. Ei, ma ei ole seda kohta vaba mikrofoniga sassi ajanud, ma olen õiges kohas. See ei ole esimene vihakõne. Asi on lihtsalt selles, miks mina selle festivali avan, on see, et see natuke iseloomustab seda festivali. Et siin ei ole tähtsusetuid inimesi ja tähtsamaid, nii-öelda arvamusliidreid ja teisi. Kõik, kes siin on, on osalejad. Ja siis mõeldigi, et kuidas saaks seda kõige paremini edasi anda, et oleks vaja ühte inimest, kes ei oleks arvamusliider, kes ei oleks poliitik, kes ei oleks ekspert. No mingi väga tähtsusetu inimene, mis valdkonnast vaadata, näitleja, sest et mis on veel tähtsusetum kui näitleja. Siis pöörduti minu poole, et sa võiksid selle festivali sisse, et kui juba sina räägid, siis julgevad pärast kõik rääkida. Et sa sead lati lihtsalt nii madalale. Teiste jaoks. Ja siin ma olengi. Ja ega mul endal mingisugust sisulist sisendit ei ole. Mind paluti siia öeldi, et väike informatsioon on kaasas. Et on 20 arvamusplatsi, üle 45 arutelu, 150 kõnelejat. Kõik see sai teoks tänu 156 vabatahtlikule. See on väga täpne number, 156. Ju siis oleme kindlad, et need ei ole juurde tulnud või vähemalt. See formaat on importitud Rootsist, siis tegemist ei ole päris IKEA-ga, et tood lihtsalt laevaga kohale ja paned ülesse. Arvamuskultuuri loomine nõuab ikkagi aastaid. Ja noh, me arvame, et ikkagi see pole ka selles mõttes IKEA, et äkki ta siis püsib ka kauem. Olgu, küsin teie käest nüüd väga põnevaid ja olulisi küsimusi. Ma olen juba kaua rääkinud, aga ma annan mikrofoni edasi lihtsalt. Ma pean ütlema. Ja küsin ära, esimene küsimus, siis klassikaline, oli ka hooandja videoklipis, ma ei suuda ise midagi välja mõelda. Et kelle arvamus on sulle oluline, Kristi? Mulle läheb korda minu vanaema ja vanaisa arvamus. Ja mulle läheb üldjuhul korda inimeste arvamus, kellega ma jagan sarnaseid väärtushinnanguid. Anname mikrofoni edasi. Nii, minule läheb korda minu enda arvamus kõige rohkem, aga see minu arvamus on kuidagi kujunenud ja see on kujunenud olemas olema informatsiooni põhjal, mis sellel teemal on olemas ja kindlasti nende inimeste arvamuste põhjal, kes seda teemat valdavad. Tere tulemast Paidesse Eestima südamesse, ma ei saa mitte seda lauset ütlemata jätta. Ja minule läheb kindlasti korda minu lähedaste arvamus. Ja ma olen selline põhimõttel inimene, et ma tahan, et igal inimesel oleks oma arvamus. Ja mulle läheb korda minu meeskonna liikmete arvamus. Ja loomulikult Paide linnapeana läheb korda mulle Paide kogukonna Paide inimeste arvamus.